Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamu- Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ketemu lagi di Nur Refleksi Kepahyang. Nah, kali ini saya akan sedikit membagi tips dan juga sedikit membagi cara untuk mengatasi yang namanya sakit batuk, baik itu karena batuk kering ataupun batuk berdahak. Nah, jadi kali ini kita masih tetap menggunakan teknik pijat refleksi. Jadi sebelum kita memulai ke teknik pemijatannya, di sini saya akan sedikit menjelaskan tentang apa itu batuk. Jadi untuk batuk itu sendiri adalah refleks tubuh yang muncul saat saluran pernapasan ataupun tenggorokan mengalami iritasi akibat infeksi bakteri ataupun virus, ataupun akibat dari kotoran dan debu yang terhirup. Nah, refleks ini juga menjadi salah satu cara pertahanan tubuh untuk mencegah partikel kotor masuk ke dalam paru-paru, dan juga refleks ini membantu membersihkan saluran pernapasan dari iritan sehingga tidak terjadi peradangan. Jadi ketika tenggorokan itu teriritasi, maka saraf di otak akan merespon otot dada dan juga otot perut bergerak untuk menekan udara ke bagian saluran napas, sehingga dapat mendorong partikel tersebut keluar dari dalam tubuh. Nah, jadi ketika kita itu sedang mengalami batuk, biasanya juga akan disertai ataupun ditandai dengan gejala lain seperti tenggorokan kering dan gatal, kelelahan, sakit saat menelan. Biasanya juga ditandai dengan nyeri di sekujur tubuh. Bisa juga ditandai dengan menggigil, suhu tubuh naik hingga demam, dan juga biasanya ditandai dengan sakit kepala. Dan juga yang paling banyak dialami yaitu hidung beringus ataupun berlendir. Nah, untuk batuk itu sendiri terbagi menjadi 3 jenis. Yang pertama batuk akut, itu berlangsung 2 sampai 3 minggu. Yang kedua subakut, mulai dari 3 sampai 8 minggu. Dan yang terakhir batuk kronis, itu 8 minggu sampai lebih. Nah, jadi tentunya batuk itu sudah pasti ada penyebab-penyebabnya. Jadi di sini kita akan membahas penyebab-penyebab dari jenis-jenis batuk yang dialami. Nah, jadi yang pertama untuk penyebab dari jenis batuk akut. Yang pertama infeksi saluran pernapasan atas. Contohnya seperti flu. Yang kedua untuk penyebab dari batuk akut karena alergi. Yang ketiga iritasi akibat polutan, baik itu polusi, baik itu terkena polusi asap rokok ataupun asap kendaraan, dan juga asap bahan kimia yang menyengat. Nah, selanjutnya untuk penyebab dari jenis batuk, yang pertama itu karena asma, terus yang kedua karena GERD atau asam lambung, bisa juga karena kanker paru, dan yang terakhir efek samping dari obat. Nah, biasanya efek samping dari obat untuk hipertensi ini bisa menyebabkan dari penyebab batuk kronis. Nah, selanjutnya saya akan melakukan teknik pemijatan refleksi untuk mengatasi sakit batuk, baik itu batuk kering ataupun batuk berdahak. Jadi seperti apa teknik dan caranya, tetap ditonton terus videonya. Teknik pemijatan refleksi untuk mengatasi yang namanya sakit batuk, baik itu karena batuk kering ataupun batuk berdahak. Nah, untuk titik yang pertama ini kita lakukan pemijatan di ujung jari manis, tepatnya di sini. Ini titik batuk, baik itu terkena batuk kering ataupun batuk berdahak. Ini bisa kita lakukan pemijatan di titiknya, dan bisa dilakukan berulang-ulang. Nah, selanjutnya kita lakukan pemijatan di titik berikutnya, di pertengahan antara jari telunjuk dan juga jari tengah.
Dan ini tetap kita lakukan penekanan untuk dilakukan pemijatan. Jadi untuk titik pemijatan refleksi di tangan untuk mengatasi batuk, yang pertama di jari manis yang pertama, berikutnya di pertengahan antara jari telunjuk dan juga jari tengah, yang ketiga di area bagian sini. Nah, ini bisa dilakukan berulang-ulang untuk meredakan yang namanya sakit batuk. Oke, ini kita akan melakukan teknik pemijatan di bagian area kaki. Tentunya ini kita masih tetap menggunakan teknik pemijatan refleksi. Jadi untuk titik yang pertama ini kita lakukan pemijatan di area titik saraf lambung. Selanjutnya di titik saraf paru-paru. Jadi ada di bagian area sini. Ini bisa kita lakukan penekanan dan juga pemijatan menggunakan tangan. Berikutnya di titik tenggorokan dan hidung. Nah, untuk titik tenggorokan dan hidung itu ada di bagian samping area jempol. Ini bisa kita lakukan pemijatan untuk meredakan yang namanya sakit batuk.